Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umuri dunyawadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati guru kita yaitu Kiai Haji Dr. Khalil Rahman MA. Alhamdulillah beliau sudah berada di tengah-tengah kita, para santri, para jemaah salat maghrib tentunya yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah pada kesempatan malam minggu pertama ini kita sudah mulai kembali kajian-kajian yang di Masjid Al-Madinah. Insyaallah kedepannya kita lebih fokus istiqomah untuk mengikuti kajian-kajian yang ada di Masjid Al-Madinah. Alhamdulillah malam ini sudah dimulai oleh guru kita yaitu kajian Tauhid. Baik, langsung aja kita berikan waktu ini buat guru kita yang terhormat kepada Kiai Haji Khalil Rahman dan beliau dengan sekolah-kolah kami persilakan. Bismillah. الفاتحة من يتن الله تعالى رزقنا العافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة من أولي آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخواننا وخالاتنا وشيخنا ومعلمينا والأوصانا بالدعاء من يتن الله تعالى يغفر لنا للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات. Sir manzumat aqidatil alam. Bismillah. Baca sampai tamat. Agak cepat bacanya. Bismillah. Lillahi ta'ala. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi da'i bilisani falhamdulillahi qadimi al-awwali al-akhir al-baqi بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد هدى وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتديع وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة والله موجود قديم باقي وخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد حي قادر وريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفة سبعة تنتظم وقدرة إرادة سمع بشر آية للعلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانا بالشرك والتمليك الأمانة وجائز بحق قيهم من عرضي بغير نقص كخف في الأرض أشبتهم كسائر الملائكة واجبة فضل الملائكة والمستهير ضد كل واجب ففضل خمس نبي حكم واجب تبصر خمسة وعشرين لازم كل مكلف فحقك واغتنم ومدام إدريس ونوان دمع صلى وإبراهيم كل واتبع طن إسماعيل إسحاق كدا يعقوب يوسف وأيوب تدا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفر داود سليمان تبع إلياس يا زكريا يا يحيى عيسى وطه خاتم النبيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم دامت الأيام ما
ملك الذي بلا أب لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تمثيل أشرين وجبريل وميكال وإسرافيل وعزرائيل وانكر نكيرا رقيب نكدا اعتد ملك ورضوان تدا أربعة الكتب تمثيلها ثورة وسبيل هدى تنزلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير المنى وصوف الخليل والكريم في أكل ملاك من عليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم هو القبول بدون بآخر الوجب وكل ما كان به من العجب خاتمة بذكر باقي الواجب مما على موقع لف الواجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلة أبوه عبد الله عبد المطلب وهشم عبده من في ينتسب وأمه أمينة الزرية أرضاه عليه ما تسعدي مولده بمكة الأمينة وفاته بطي بيت المدينة تم قبل الآي أربعين وعمره قد جاء وزى الستين وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكر تفهم قاسم عبد الله وهو الطيب وطائر بذيل لا يلقب أتاه إبراهيم من سرية فأمه ماريا القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم مليجة وأربع من الإناث تذكر رضوان رب للجميع يذكر فاطمة زهراء بعدها علي وابنهما السلطان فضلهم جلي فزينب بعدها رقية أم كنصة زكت رضية عن تسع نس وتنوفة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة هبشة سودة صفية ميمنة رملة عندنا زينب كذا جويريا للمؤمنين أمة مرضية حمزة عمه وعباس كذا عمته صفية ذات اهتداء وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلة نكس يدرى وبعد إسراء عرج للسماء حتى رأى النبي ربا كلم من غير كيف وانحصار وافترض عليه خمسا بعد خمسين فرض فبلغ أمة بالإسراء وفرض خمسة بالابتراء قد فاز صدقا بتصدق له وبالعراج الصدق وفاله وهديه عقيلة واختصرا للعوام سنة ويسرا نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصادق المصدوق فالحمد لله وصلى سلم
على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير يد يقتدي وأسألوا الكريم إخلاص العمل لنفع كل من بها قد اشتغل أبيتها ميز بعبد الجمل تاريخها لحي غر الجمل سميتها قيدة وابي نجيب من دينب التمام سميتها عقيدة العوام من نجيب من دينب التمام يقول عبد الله هو الهراري الأشعري شافعي العبدري الأمر بالعجيب واجب على من ظن تسيرا وإلا قل فلا ومثله النهي عن الحرام قد نقل الإجماع في المقام محمد بن الحسن البصري ومثله الجمال الإسلوي البيهقي الأشعري المعتقد وابن عساكر الإمام المعتمد قد كان أفضل المحدثين لأشرب الشام أجمعين كذلك الغازي صلاح الدين من كسر الكفار رأهل البين جمهور هذه الأمة الأشاعرة حججهم قوية سفيرة أئمة أكابر أخيار لم يصهم بعدد ديار قولوا لمن يذم الأشعري نيلتكم بطيلة ردية والمتردية معهم في الأصل وإنما الخلاف وفي بعض الفصول كالخلف من عيشة للحبر لرؤية النبي رب الفجر ليلة معراج النبي الطاهر الصادق المصدوق بالأوامر فهؤلاء الفرقة النجية عمدة وسنة الماضية قد جمعوا الإثبات والتنزيه ونفهم التعطيل والتشبيه فالأشعري ما تريدي أقل ألم تريد أشعري لا تبل فهؤلاء في الدنيا ذخيرتي وفي الأخرى غدا هجني وعدتي يا رب فانفعنا ببركتهم وجنبنا النيران بحرمتهم. Baik, nomor 5 kita ini. Nomor berapa, Cik? Hah? Masih ingat enggak? Halaman 10 di tengah itu wa qawlun lazimi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi halaman 10 alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا وإمامنا ومولانا محمد إمام الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل
ونعوذ بك من حال أهل النار. آمين. بسم الله. وقول الناظم dan perkataan penazom Sayyid Al-Marzuqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Mukhalifun, menyalahi oleh Allah lil khalqi, bagi para makhluk, bil itlaqi, dengan mutlak. Ay, artinya yajibu lillahi ta'ala, wajib lillahi, bagi Allah ta'ala, ayyakuna, bahwa ada dia Allah mukhalifan, menyalahi atau berbeda, lil hawadisi, bagi segala makhluk, bagi segala yang baharu atau segala makhluk. Bima'na, dengan makna annahu, sesungguhnya dia Allah, la yushbihu, tidak menyerupai oleh Allah syai'an, akan suatu apapun, min khalqihi, dari makhluknya. Falaysa huwa bijauharin, maka bukanlah dia Allah dengan jauhar atau benda. Yashghulu hayyizan, yang memenuhi tempat atau ruang. Wala aradin, dan bukan dengan sifat benda. Nah, jadi pengertian bahwa Allah tidak menyerupai ciptaannya adalah bahwa Allah bukan benda, dan sifat-sifat Allah bukan sifat-sifat benda. Allah Maha Suci dari segala bentuk dan ukuran, kecil maupun besar. Sifat-sifat Allah bukan sifat-sifat benda. Wal jawharu, dan bermula al jawhar, ma, itu sesuatu, lahu, yang baginya ma, tahayyuzun, tempat. Wa qiyamun bidhatihi, dan beri dengan dirinya sendiri atau dengan zatnya, yang berdiri dengan zatnya, dapat berdiri sendiri. Itu definisi jawhar. Ma lahu tahayyuzun wa qiyamun bidhatihi, punya tempat dan berdiri sendiri. Kal ajsami, seperti jisim-jisim badan atau fisik atau tubuh. Wal aradu, dan bermula arad, ma, itu sesuatu, la yaqumu binafsihi, yang tidak berdiri dengan dirinya sendiri. Wa innama, dan sesungguhnya hanyalah, adalah dia arad, yaqumu, berdiri oleh arad, bighairihi, dengan yang lainnya. Arad atau sifat benda itu sesuatu yang tidak berdiri sendiri. Seperti apa? Kal harakati, seperti gerak. Gerak itu enggak bisa berdiri sendiri. Gerak itu menetap pada benda. Itu pengertian tidak dapat berdiri sendiri. Tapi kalau jauhar atau benda, maqama binafsi, dia berdiri sendiri. Wassukuni, dan diam. Nah, ini sifat atau arad, sifat benda. Al-harakati, seperti gerak. Wassukuni, dan diam. Walijtima'i, dan berkumpul. Waliftiraqi, dan berpisah. Walalwani, dan warna-warna. Segala warna, apapun, hitam misalkan, atau baju saya misalkan putih. Putih itu namanya apa? Arad. Dia tidak bisa berdiri sendiri. Tidak bisa dipisahkan putihnya tersebut dari bajunya, sehingga warnanya berdiri sendiri. Nah, tidak bisa. Itulah pengertian arad. Adapun bajunya, dalam pengertian fisiknya atau bendanya, disebut dengan jauhar.
Wattu'umi dan rasa, segala rasa. Manis, pahit, asin, apalagi dan saudara-saudaranya. Sepet itu sepet. Kalian paham enggak sepet bahasa apa itu? Warrawaihi dan seperti bebauan. Arrawaih, bebauan. Bau wangi atau bau tidak wangi? Bau wangi atau bau busuk? Raihah itu ada kalanya raihah thayyibah zakiyyah athirah, wangi semerbak. Ada kalanya raihah kariha, sesuatu yang bau semacam busuk atau semacam. Nah, itu namanya sifat benda. Jadi arwaih, oh, bebauan apapun dia, dia disebutnya apa? Arad, sifat benda. Dia tidak berdiri sendiri. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala bukan jauhar, bukan benda, dan Allah Subhanahu wa taala bukan arad. Sifat-sifat Allah bukan sifat-sifat benda. Maka Allah Maha Suci dari gerak dan diam. Tidak dikatakan bagi Allah apakah bergerak atau diam, karena gerak dan diam adalah arad, sifat benda. Allah Maha Suci dari keduanya. Tidak dikatakan bagi Allah menempel atau terpisah, karena menempel dan terpisah, al-ittishal wal-infisal, adalah sifat benda, arad. Allah Maha Suci dari sifat benda. Munazzahun anil hululi wal jihah wal ittishal wal-infisal was-safah. Dalam terdir, munazzahun anil hululi wal jihah, suci dia Allah anil hululi dari menyatu atau bertempat, wal jihah dan suci dari arah, wal ittisal wal infisal was-safah dan suci dari al ittisal menempel, wal infisal dan terpisah, was-safah dan dari sifat bodoh. Allah tidak disifati dengan sifat-sifat benda. Lanjut. Walidzalika dan karena itu qala al-Imam Abu Hanifah, telah berkata oleh al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu, anna yushbihul khaliqu makhluqahu. Tidak mungkin, artinya mustahil, yushbihu menyerupai al-khaliqu oleh pencipta makhlukahu akan makhluknya. Mustahil Allah menyerupai ciptaannya sendiri. Ma'nahu, maknanya, makna perkataan al-Imam Abu Hanifah tersebut, la yasihhu aqlan, la yasihhu tidak sah, aqlan secara akal, wala naqlan dan tidak pula secara syarak, ayyushbihal khaliqu makhluqahu, bahwa menyerupai oleh pencipta akan ciptaannya, perkara mustahil. Demikian itu. Faidatun, bermula ini itu faidah. Qala al-Imam al-Ghazali, telah berkata oleh al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala fi ihya'i ulumiddin, dalam kitab Ihya' Ulumiddin, innahu, sesungguhnya dia Allah, ay Allah, azaliyun, azali, laisa liwujudihi awwalun, tidak ada bagi wujudnya permulaan.
Nah ini pengertian azali, bahwa Allah ada tanpa permulaan. Walaysa liwujudihi akhirun, dan tidak ada bagi wujudnya Allah akhirun, akhir atau penghabisan. Dan ini makna firman Allah dalam Al-Quran, huwal awwalu wal akhiru. Al-awwalu pada hak Allah artinya tiada bermula. Al-akhiru pada hak Allah artinya yang tiada akhir, tanpa penghabisan, abadi, baqin, daim, sama maknanya itu. Atau sarmadi, sama maknanya, pada hak Allah artinya tiada berpenghabisan. Wa innahu, dan sesungguhnya dia Allah, kata Imam Al-Ghazali, laisa bijauharin, bukan dengan jauhar atau benda, yatahayyazu, yang bertempat oleh jauhar, bal yata'ala, tetapi maha suci dia Allah, wa yataqaddasu, dan maha suci, maknanya sama, an munasabatil hawadisi, dari menyerupai segala yang baharu. Wa innahu, dan sesungguhnya dia Allah, laysa bijismin, bukan dengan jisim, muallafin, yang tersusun, min jawahira, dari jauhar-jauhar. Jauhar itu asgaru hajmin, asgaru hajmin, benda terkecil, la yatajazza'u wa la yanqasim, yang tidak dapat terbagi-bagi. Namanya apa? Jauhar. Jauhar ini kalau berkumpul, berhimpun dua atau lebih, disebutlah dengan apa? Jisim. Maka pengertian jisim itu ma tarakkaba min jauharaini fa aktsara. Sesuatu yang tersusun dari dua jauhar atau lebih. Tubuh kita ini disebut jisim karena terhimpun padanya sekian juta, puluhan juta jauhar-jauhar. Meja ini disebut apa? Jisim, karena dia menghimpun sekian banyak jauhar. Jadi jauhar itu benda terkecil yang tidak dapat dibagi-bagi. Nah, sudah berkumpul sesamanya disebutlah dengan jisim. Al-Imamul Ghazali mengatakan Allah bukan jisim yang tersusun dari jauhar-jauhar. Walau jaza, lanjut, walau jaza, dan seandainya boleh, ayyu'taqada, untuk diyakini, anna sani'al alami jismun, bahwa pencipta alam ini sebagai jisim, sebagai benda, seandainya dikatakan Allah sebagai benda, sebagai jisim, lajaza an tu'taqadal uluhiyyatu lishamsi, maka berarti boleh untuk diyakini ketuhanan lishamsi, bagi matahari. Kalau seandainya Allah benda, memiliki bentuk dan ukuran, maka berarti matahari seperti Allah layak untuk dituhankan. Na'udzubillah, mustahil demikian adanya. Wal qamari, dan juga boleh bagi bulan untuk dituhankan, seandainya Allah memiliki bentuk dan ukuran, berarti sama dengan bulan juga memiliki bentuk dan ukuran. Jika demikian, maka berarti sama-sama berhak dituhankan. Mustahil demikian. Awli syai'in akhara, atau bagi sesuatu yang lain, min aqsamil ajsami, dari macam-macam jisim. Nah, maka mustahil adanya Allah memiliki bentuk dan ukuran. Sebab bila demikian, maka akan banyak yang serupa dengannya, serupa dengan matahari, serupa dengan bulan, dengan bintang, dengan manusia atau makhluk lainnya. Dan jika demikian, seandainya Allah memiliki bentuk dan ukuran, maka segala apapun dari ciptaannya ini berhak untuk dituhankan sebagaimana Allah dituhankan.
Tentu mustahil demikian itu. Faizan, maka jika demikian, la yushbihu, tidak menyerupai oleh Allah syai'an, akan suatu apapun. Wala yushbihuhu, dan tidak menyerupai akan Allah syai'un, oleh suatu apapun. Allah tidak menyerupai segala apapun, dan tidak ada suatu apapun yang menyerupainya. Bal huwa, bahkan huwa dia Allah al-hayyu, itu maha hidup. Al-qayyumu, yang tidak membutuhkan kepada suatu apapun. Al-qayyum ayyalladzi la yahtaju ila syai', yang tidak membutuhkan kepada suatu apapun. Tidak butuh kepada tempat, tidak berhajat kepada waktu dan arah, tidak butuh kepada langit, tidak butuh kepada ibadahnya para hamba, tidak butuh kepada pertolongan atau bantuan siapapun. Nah, karena itu catatan penting, tidak boleh dikatakan para malaikat itu a'wanullah. Ada sebagian orang berpendapat demikian, dan ini bermula pendapat dari Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah mengatakan para malaikat a'wanullah, para pembantu Allah. Na'udzubillah. Na'udzubillah, itu keyakinan rusak demikian itu. Allah tidak membutuhkan kepada bantuan siapapun, tidak berhajat kepada suatu apapun. Itu kandungan makna al-qayyum. Lanjut, alladzi laisa kamitslihi syai', yang tidak menyerupai akan Allah oleh suatu apapun. Wa anna yushbihul makhluqu khaliqahu, dan mustahil yushbihu, menyerupai al makhluqu, oleh makhluq, khaliqahu, akan penciptanya. Wal muqaddaru, dan yang ditetapkan, muqaddirahu, mustahil menyerupai yang menetapkannya. Kita ditetapkan oleh Allah dalam bentuk dan ukuran seperti ini. Maka Allah Maha Suci dari segala bentuk dan ukuran. Nah, ini yang dimaksud perkataan Imam Al-Ghazali, anna yushbihu al-makhluqu khaliqahu wal muqaddaru muqaddirahu. Allah Maha Suci dari bentuk dan ukuran. Seluruh makhluk Allah memiliki bentuk dan ukuran. Maka Allah tidak sama dengan ciptaannya tersebut. Wal musawwaru, dan mustahil yang digambar atau yang ditetapkan dalam ukuran. Musawwirahu, menyerupai, mustahil menyerupai akan yang membentuknya, akan yang menciptakannya. Allah adalah al-musawwir. Makna al-musawwir artinya yang menetapkan segala bentuk bagi ciptaan-ciptaannya ini, segala ukuran bagi ciptaan-ciptaannya ini. Karena seluruh makhluk Allah apapun dia memiliki bentuk dan ukuran masing-masing. Kullu syai'in 'indahu bimiqdar. Segala sesuatu diciptakan oleh Allah dengan bentuk dan ukuran. Allah yang menciptakan ciptaan-ciptaannya tersebut, maka Allah tidak serupa dengan itu semua. Maha suci dari segala bentuk dan ukuran, kecil maupun besar. Intaha, selesai. Nah, itu perkataan siapa? Al-Imam Al-Ghazali.
Nah, maka di sini ada catatan penting, makna takbir. Makna takbir Allahu akbar ay annallaha akbaru min kulli syai'in qadra. Artinya bahwa Allah Maha Agung lebih dari segala apapun pada derajatnya atau kedudukannya, bukan dari segi bentuk dan ukuran. Penting ini, karena umumnya masyarakat kita menerjemahkan kalimat takbir ini sangat literal, sangat harfiah, mengatakan Allah Maha Besar, begitu aja udah. Penting kita untuk jelaskan kepada mereka makna takbir ini, jangan sampai disalahfahami, bukan berarti Allah Maha Agung atau Maha Besar dari segi bentuk dan ukuran. Allah Maha Suci dari bentuk dan ukuran. Tetapi makna takbir adalah bahwa Allah Maha Agung pada derajatnya dan kedudukannya lebih dari segala apapun. Tidak ada yang lebih tinggi dari segi derajat atau kedudukan yang melebihi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang dimaksud dengan apa? Takbir, Allahu Akbar. Ay annallaha akbaru min kulli syai'in qadran wa 'azamatan la hajman. Bukan dari segi bentuk dan ukuran, tetapi Maha Agung dari segi kedudukan dan derajatnya, lebih dari segala apapun. Lanjut. Faidatun ukhra. Bermula ini itu faedah yang lain. Min akhbari dalalati Ahmad ibn Taimiyata. Enggak pakai tasydid, Taimiyah, Taimiyata. Min akhbari, dari terbesar, dolalati, kesesatan-kesesatan Ahmad ibn Taimiyah. Ahmad ibn Taimiyah ini imamnya orang Wahabi. Namanya siapa? Ibnu Taimiyah. Nama aslinya atau nama lengkapnya Ahmad ibn Taimiyah, atau lebih populer dengan disebut Ibnu Taimiyah saja. Dia juga sama. Di antara kesesatan terbesar dari Ibnu Taimiyah, za'muhu, itu keyakinannya atau prasangkanya, bi annannara, dengan sesungguhnya neraka, tafna, akan punah, kata Ibnu Taimiyah. Na'udzubillah. Dan keyakinan sesat ini di masa kita sekarang ini diikuti, diambil oleh orang-orang Wahabi. Na'udzubillah. Ini keyakinan rusak. Keyakinan yang benar, yang wajib kita yakini sepenuhnya, bahwa surga dan neraka kekal selamanya tanpa penghabisan. Nah, maka orang yang mengatakan neraka akan punah, rusak akidahnya, bukan orang muslim. Menyalahi Al-Quran. Puluhan ayat Al-Quran secara tegas menetapkan bahwa surga dan neraka kekal selamanya tanpa penghabisan. Lanjut. Watabi'ahu, dan telah mengikutinya akan Ibnu Taimiyah, ala zalika, di atas demikian itu. Di atas demikian itu. Di atas demikian itu apa? Za'muhu bi anna an-nara tafna, keyakinan Ibnu Taimiyah bahwa neraka akan punah, tilmizuhu, oleh muridnya. Murid Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim, yang bernama Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ini murid siapa? Ibnu Taimiyah. Fi kitabihi, dalam kitabnya Ibn Qayyim, Hadil Arwah. Itu nama kitab karya Ibn Qayyim, murid Ibn Taimiyah,
di dalamnya dia mengutip dan menyetujui perkataan gurunya yaitu Ibnu Taimiyah bahwa neraka akan punah. Nauzubillah. Wa kama sara alaihi al-yawma wa kama sara, dan sebagaimana berjalan alaihi di atas itu keyakinan al-yawma di hari ini, atba'uhu oleh para pengikutnya Ibnu Taimiyah, at-taymiyyuna yaitu at-taymiyyun, para pengikut Ibnu Taimiyah alias al-wahhabiyah, alias yang di zaman sekarang mereka menamakan diri dengan salafiyah. Hati-hati terkecoh penamaan mereka salafiyah itu untuk mengaburkan kerusakan akidah mereka supaya rancu terhadap orang-orang awam, sehingga orang awam menyangka bahwa mereka di atas keyakinan para ulama salaf. Sebenarnya mereka adalah wahabi, orang-orang wahabi. Siapa itu orang wahabi? Pengikut Ibnu Taimiyah. Pengikut siapa? Ibnu Taimiyah. Wahumul wahabiyah, mereka itu adalah kaum wahabi. Jadi ketetapan keyakinan rusak Ibnu Taimiyah bahwa dia mengatakan neraka akan punah itu benar adanya. Oleh karena ada sebagian orang mengingkari ini. Apa bukti bahwa Ibnu Taimiyah berkeyakinan demikian? Buku-bukunya dia sendiri menuliskan begitu, termasuk keyakinannya ini dikutip oleh muridnya sendiri namanya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, dan hingga sekarang ini diikuti oleh para pecinta Ibnu Taimiyah, yaitu siapa? Al-Wahhabiyah. Orang Wahabi di atas keyakinan ini, mereka mengatakan bahwa neraka akan punah. Nauzubillah. Bahkan ada salah seorang pemuka Wahabi, pemuka Wahabi, dia menulis satu karya buku yang ia beri judul namanya dengan Al-Qawlul Mukhtar Bifana'in Nar. Nauzubillah. Dia mengatakan dengan judulnya ini apa? Menetapkan Al-Qawlul Mukhtar, pendapat yang terpilih bahwa neraka akan punah. Jadi ini kitab dengan baca judulnya saja difahami kesesatan di dalamnya. Gak usah dibaca, judulnya udah difaham. Ini orang Wahabi, pengikut Ibnu Taimiyah, pencinta Ibnu Taimiyah, menetapkan bahwa neraka akan punah. Na'udzubillah. Wa qad radda 'ala Ibn Taimiyah, dan telah membantah atas Ibn Taimiyah mu'ashiruhu, oleh orang yang sezaman dengan Ibn Taimiyah. Ini juga bukti lainnya bahwa Ibnu Taimiyah benar-benar berkeyakinan neraka akan punah. Buktinya apa? Ada orang ulama terkemuka yang hidup sezaman dengannya membantah Ibnu Taimiyah, menerangkan bahwa Ibnu Taimiyah punya kesesatan, salah satunya ini, bahwa neraka akan punah. Siapa itu? Yaitu al-imamul mujtahidu, seorang imam mujtahid, al-hafizu taqiyuddini Ali ibn Abdul Kafi As-Subki. Lihat ini, digelarnya beliau disebut Al-Imam Al-Mujtahid, seorang Imam Mujtahid. Artinya apa? Sekelas dengan para Imam Mujtahid lainnya seperti Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad. Hanya saja beliau tidak membuat madhab baru, beliau ikut madhab Syafi'i. Al-Imam Taqiyuddin As-Subki, Ali bin Abdul Kafi As-Subki. Raddan jayyidan, telah membantah oleh Al-Imam Taqiyuddin As-Subki atas Ibn Taimiyah dengan bantahan, raddan akan bantahan, jayyidan yang sangat baik, mutqinan yang mendalam. Allafa fihi, allafa telah menyusun oleh
As-Subki fihi, di dalamnya bantahan, risalatan, akan satu risalah, sammaha, yang telah menamakan oleh As-Subki ha akan risalah, al-i'tibar bi baqa'il jannati wan nar. Itu nama risalahnya. Risalah ini isinya membantah habis Ibnu Taimiyah. Ditetapkan keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah di dalamnya bahwa neraka juga surga kekal selamanya tanpa penghabisan, dan bahwa siapa yang menyalahi ini maka rusak akidahnya, bukan orang muslim. Wa man arada tawassu'a, dan siapa orang yang ingin memperluas, fi kashfi hal ibn Taymiyyata, dalam membongkar atau membuka keadaan Ibn Taymiyyah ad-dolli yang sesat ini, fal yuraji', hendaklah dia merujuk membaca kitab al-imam al-hafizhi, kitab seorang imam, seorang hafiz hadis, at-taqiyy az-zahidi, seorang yang bertakwa, orang soleh, az-zahidi, seorang yang ahli zuhud, al-shaykhi, yaitu Syekh Abdullah ibn Muhammad ibn Yusuf al-Harari, al-musamma, yang dinamakan itu kitab karya beliau, bi al-maqalati sunniyya fi kashfi dalalati Ahmad ibn Taymiyyah. Ini kitab ini sudah atau sedang kita terjemahkan, sudah dapat separuhnya, sudah dapat 500 halaman lebih. Mudah-mudahan nanti ada biaya, kita cetak, perbanyak, mungkin tebalnya lebih dari 1000 halaman, insya Allah. Mudah-mudahan kita punya umur bisa menerbitkan terjemahannya. Jadi judul kitab ini apa? Al-Maqalat As-Sunniyah, maqalah-maqalah Ahlus Sunnah fi kashfi dalalati Ahmad ibn Taymiyyah, dalam membongkar, membuka kesesatan-kesesatan Ahmad ibn Taymiyyah. Adapun kitab teks aslinya banyak di internet, bisa di-download. Teksnya dalam bahasa Arab atau PDF-nya banyak. Wa kitabah, dan hendaklah pula merujuk akan kitab al-muhaddis, seorang ahli hadis, al-syaykhi Muhammad al-Arabi Tabban, al-musamma, yang dinamakan Bara bi Bara'atil Asy'ariyyin min Aqaidil Mukhalifin. Ini kitab dalam dua jilid. Juga ini kitab sangat menyeluruh, komprehensif, dari depan sampai belakang isinya membantah habis kesesatan Ibnu Taimiyah. Kitabnya ada di rumah. Mudah-mudahan kita punya umur, kita terjemahkan insyaallah. Ghairu anna syaikha, kecuali hanya saja Syekh Arabi Tabban, Muhammad Arabi Tabban, sama muallifahu, menamakan akan penyusun itu kitab bismi Abi Hamid ibn Marzuq, dengan nama Abi Hamid ibn Marzuq. Jadi kitabnya dua jilid besar, di depannya beliau menulisnya bukan dengan nama Muhammad Arabi Tabban, tidak, tapi beliau menulis namanya dengan Abi Hamid ibn Marzuq, yang dimaksud beliau sendiri. Jadi beliau menyamarkan namanya karena beliau hidup belum lama, sezaman dengan para masyayikh kita, sezaman dengan Syekh Abdullah Al-Harari. Artinya bahwa beliau hidupnya di Mekah, artinya bahwa beliau apa? Berada di zaman kekuasaan orang-orang Wahabi. Nah, jadi beliau sengaja menyamarkan itu supaya buku tersebut bisa berlanjut menyebar. Sebab kalau tidak begitu ya bisa dibredel habis. Dan buku itu pun atau kitab Bara'atul Asy'ariyyin min Aqaidil Mukhalifin juga bisa di-download banyak di internet dalam dua jilid. Wallahu a'lam bissawab. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alhamdulillah maulana ya ma'bud, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahbihi al-tayyibin al-tahirin.
Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'uluman tanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma waffiqna wa waffiq ahlana lima tuhibbu wa tardha. اللهم حسن أعمالنا واختم للصالحات أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا مولانا محمد والحمد لله رب العالمين